Ein Glück, dass mer den Soul Cube haben. Sonst wart mer schon längst erledigt. Halt, da sin mer doch immer. Da müssen mer rein. Benutze Brücke. Warning. Security bridge in motion. Oh, die aa noch. Select bridge destination. Und fahre mer jetzt zum Lager. Was? Da haben mer wieder so e Biozelle gekriegt, aber die passende Waffen dazu haben mer net. Hoffentlich findt mer die noch. Oh, lad noch. So, das haben mer anscheinend lar geräumt. Gehen mer wieder zurück zur Brücke. Gehen mer zur Serverbank. na. I heer un. Representing the pinnacle of UAC research and design, the BFG 9000 is the most advanced firearm ever designed. Fully self-contained and deployed as a handheld platform, das hört sich gut an. It is capable of an excessive amount of Eine neue Feuerwaffe. The BFG 9000 contains sophisticated friend or foe technology. I can smell your fear. Woher kriegen wir die? Targeting and delivers a stream charge down each beam to soften targets before detonation. The detonation stage of the projectile is devastating. Targets within 15 meters of the flashpoint are not likely to survive. Small arms ballistics. If the projectile is destroyed, Geht es da in die Sackgasse? The computer core cannot process the final fusion reaction, resulting in a less than optimal detonation. For more information, contact the UAC's Advanced Weapons Department. Sonst gibt's so nix mehr. War das jetzt alles da drin? Anscheinend. Dann düsen wir ab. Und zwar zur zentrale Verarbeitung. Security clearance accepted. I am waiting for you, waiting to kill you. So, was haben wir da Schönes? Gibt's da jetzt schon den Bossfight? Welcome to the mess hall. War das der Gegner? Na, das war noch nicht der letzte Gegner. Auf jeden Fall haben wir jetzt die Waffen. Die sparen wir uns auf jeden Fall. Alles einsammeln, was wir noch finden. So, da geht's weiter. Oder vielleicht aa net. Oder wo san mer denn kemma? Ach, da geht's weiter. Da hammer en Wartungsaufzug. Und es geht zur Analysefabrik.